Bugün Nursultan şaharındagı prezidentin Ak Ordo sarayına prezident Sadır Japarov menen Kazakstan'dın prezidenti Kasım Jomart Tokayev'tin resmi jolugushuu azemi boldu. Mamleket başçaları uçuraşkandan keyin Respublikalık Gvardiyanın orkestri Kırgızstan menen Kazakstan'ın mamlekettik gimderin atkardı. Ardaktuu Karoldun başçısının raportunan soñ mamleket başçıları Kazakstan'ın tuusunun aldına gelip mamlekettik simvolga başını eşti. Ak Ordonun fayesinde Sadır Japarov menen Kasım Jomart Tokayev sürüt kötüşüp, andan keyin mamleket başçıları tar çöyrödögü sülöşüüge girişti. Belgilei ketsek, prezident Sadır Japarov bugün Kazakstan'a mamlekettik iş sapar menen bardı. Al Nursultan şaharının el aralık aeroportunda mamleket başçısının Kazakstan'dan vice premier ministri Tışkı İştер министри Мухтар Тилеуберди, энергетика министри Нурлан Ногаев жана Нур-Султан шаарынын акими Алтай Кульгинов тосуп алышты. Урматтуу Садыр Нургожоолу, эң алдымен Казакстанга кош келдиңиз деп айткым келеди. Сапарыңыз өтө маңыздуу. Өзүңүз президент ретинде алгачкы мамлекеттик сапар менен Казакстанга келип отурсуз. Бул Казакстанга деген үлкен құрмет деп есептейміз. Сапарыңыздың рөлі, мағынасы айрықша деп айтуға болады. Себебі бұл сапар екі еліміздің арасындағы қарым-қатынасқа үлкен серпін береді деп сенеміз. Шын мәнінде сапарыңыздың бағдарламасы кең ауқымды. Сондықтан біз бүгін ең өзекті мәселелер бойынша пікір алмасамыз, тиісті келісімдерге қол жеткіземіз. Рахмет, құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, құрметті қазақ бауырдаштар. Біріншіден сіздердің маған осы Қазақстан жергесіне келіп кетуіңізді мені шақырғаныңыздар үшін терең разышылығымды білдіремін. Сіздермен бүгін аман-есен көрісіп отырғаныма өте қуаныштамын. Біз қазақ мен қырғыз бір туған елміз. Бұл бір туғаншылығымызды Қазақтың ұлы ақын жазушысы Жуан Молдағалиев ағамыз төрт сапар менен айтып кеткен. Ал мындай деген: мен қазақпын, қырғыз ол туыс қаным, бірге тартқан тарланның құйыс қаным, анамызда қара көз бір қыз, бәлкім бөліп берген егізге туыс наным. Мына ушул төрт сап ырдын ичине ушул кыргыз менен Kazak'tın kanday el ekenin, kanday birbirine jakın ekenin tereng manide düşündürüp ketken, biz andan artık söz menen bunu Kazak menen Kırgızga aytıp jetkize albayız. Ошондуктан биздин ортобузда Kazakistan menen Kırgızstan'ın ortosunda daima ıntımak, bir tuğandık, mamile boluş kerek. Hiç kaçan çeçilbey turgan maseleler bolboş kerek. Bugünkü günde men oylöyüm, eki taraptan teng kötörülgön maseleler çeçilip, бири-бирибизге колдоону улантабыз деп ойлойм. Биз эл аралык уюмдарда, ар кандай бирикмелерде бирге катышкан өлкөлөрбүз, мүчө өлкөлөрбүз. Казакстандын башына кыйынчылык түшсө, Кыргызстан жардамга келип туруу керек. Кыргызстандын башына кыйынчылык түшсө, Казакстан келип туруу керек. Бири-бирибизди дайыма колдоп, кубаттап туруубуз керек. Мен дагы бир жолу терең ыраазычылык билдирем сизге чакырууңузга. Мен дагы сизди boş vaktinizde şu Kırgızstan'a resmi satarınız menen kelip ketiňizi çakyrýarym. Ya şemende halklarymyz bir tuğan Kazakstan men Kırgızstan arasındagy dasturly dostluk bar. Tek gana odaktas memleketimiz Kırgızstan, Kazakstan üçin bawurlas memleket, soňdan bärimiz bu dasturdy jogary bagalaýmyz. Biziň alymyzda turgan milletimiz osu dasturdy жалғастыру, нығайту, сондықтан бүгінгі келесі сөздер өте маңызды болады деп мен ойлаймын.